Demat. Ya, me zo amañ e bro Bro-Alamagn hag klask klask a ran zeskiñ da zeskiñ un tammig brezhoneg bemdez. N'eo ket aes, n'eo ket aezet met mat a ra. Hag bremañ un tammig un tammig riv hon eus hag amzer an amzer zo brav, se zo pouezus met un tammig n'eo ket n'eo ket n'eo ket n'eo ket brav n'eo ket brav amañ e Bro-Alamagn. Peogwir n'em eus ket n'em eus ket arc'hant ebet gwenneien hag toemm toemm spontus e oa E-pad tri pe pevar miz, mizioù, ne oa ket brav un tammig. Ne oa ket posupl ober traoù tro-dro ma zi. N'ouzon ket ya kouezhet Eo un tamm e-barzh an toull ma zi met me zo bremañ e-barzh ar gegin hag ya c'hoant am eus da da displegañ un tammig penaos petra am eus gwelet petra am eus klevet. Hiziv amañ bemdez e vez selaouet Radio Kreiz Breizh ganin hag hiziv interesadenn a oa War-benn Krech Olen n'eo ket pell deus Lannuon. Eo-det, me soñj din, e vez e vez anvet lec'h-se Krech Olen. Zo un den interesant-tre e oa. Un tammig koshoc'h evidon me soñj din, presk daou presk daou pevar pevar-ugent vloaz en deus gantañ hag met interesant-tre gant Yann-Bêr Gwiader hag ya Komzet en deus, lâret en deus traoù un tammig evidon un tammig iskis peogwir em eus traoù 'm eus ket klevet c'hoazh, traoù evel n'eus ket lâret ganin met gant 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 me pe gant me n'ouzon ket dre just pe gant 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 me ok gant gant me hag petra 'm eus klevet c'hoazh ya traoù evel-se met Krech-Ilin ya le Yaodei me zo bet Me zo bet ac'h se zo bet e-barzh ar bloavezhioù dek dek ha tri dek ha pevar-ugent me zo bet du-hont me zo bet du-hont. Leurioù dezhe brav-tre eo. N'eo ket n'eo ket pell deus ar milin-se, n'eo ket pell deus ar traezh hag... Yann-Ber Gwiader gant gant di ach di se zo alemanek tout ar intersadennoù-se gant Yann-Ber Gwiader a soñj din int zo int zo brav-tre, pouezus-tre evidon pres also ya peurvuiañ a zo intersadennoù re kompliket int hag 'meus ket n'eo ket n'eo ket posupl da kompren kalz a dra met ur bern intersadennoù a zo int zo o deus da skouer ar penaos e vez anvet Paol Paolo Paol Kombod Paol Kombod me soñj din brav-tre a zo aes-tre da gompren hag ya tudoù evel-se met ya petra petra ober ober da lakaat ma brezhoneg un tammig a-raok. Ya se zo se zo pouezus no TV Breizh n'eus ket mui n'eus ket mui amañ e bro Alamagn. Ya se eo TV Breizh se zo se oa pouezus-tre evidon ivez met n'eus ket mui. Ya, petra ober c'hoazh n'eus ket me zo war ma-hun amañ. N'eo ket posupl da kaozeal brezhoneg gant tudoù tudoù all amañ. Me zo war ma-hun. Met c'hoant am eus da da veajiñ betek Breizh marteze ya Penaos e vez lâret e-pad ar bloaz da heul da teuiñ ya met c'hoant am eus am eus bet da kaozeal un tammig ganeoc'h war ar sujed-se. Me zo amañ, me zo klask deskiñ, klask deskiñ teskiñ brezhoneg amañ e Bro-Alamagn. C'hoant am eus hag ya n'ouzon ket. Se zo un dra pouezus-tre evidon peogwir ma kerent int zo Tout ma kerent zo deuet deus bro Goelo, n'eo ket pell deus Lanvolon, deus un kêriadenn bihan anvet Tremevin hag Lanber ivez, Plehedel. An tu-se, ya hag ur wech ur wech diwezhañ on bet kap on bet e oa posupl da da veajiñ betek Breizh se zo bet ya un tammig a-raok se zo bet dek vloaz marteze e oa ya setu tout. Grüße nach in die Bretagne, se zo alemanek, ya, se zo se zo penaos e ya Grüße na bennozh Doue hag ya betek ar wech all kenavo hag ar wech all deus Bro-Alamagn.